Tikudziwa kuti kuli chipwirikiti crisis. Chuma chathu chasokonekera, katangale, komanso vuto ya utsogoleri, leadership. Tikudziwa kuti Amalawi akufuna zinthu zisinthe, change. Kuti zinthu zisinthe pafunika kubwera maganizo atsopano, kachitidwe katsopano. Chifukwa tikudziwanso kuti dziko lonse lapansi lasintha. Makamaka pa nkhani yodalira kuti maiko atithandiza ndalama aid. Tikulowano munyengo ina ya investment and trade. Chifukwa tili munyengo ina pakufunika kachitidwe katsopano, a new development model. Pakufunikanso maganizo atsopano kuti tisinthe dziko lathu la Malawi. Achinyamata ndi amene akubweretsa masomphenya, andi masomphenya komanso maganizo atsopano. Ine ndi chikhulupiriro kuti pamene Amalawi akupita kukaponya voti pa 16 September akhala akuvotera tsogolo lawo. Makamaka kutengera mavuto achuma, kusowa kwa ndalama, kumene kwapangitsanso kuti ambiri akhale akusowa chakudya. Ine ndikukhulupirira kuti ndi kuthekera kutsogolera ndi ndondomeko zatsopano kutsogolera dziko la Malawi. Tathokoza kwambiri. Tiyambe ndondomeko zingapo zimene tinayika pa mtsutso umenewu makamaka potsatira mfundo zosiyanasiyana. Tinanena kuti tikambirana nkhani ya ulimi. Ulimi kuno ku Malawi ndi ofunikira kwambiri, ndipo chuma cha dziko la Malawi chimadalira kwambiri ulimi. Nkhani ya chakudya ku Malawi tikuyankhula pano sili pabwino, ndipo anthu pafupifupi 5.7 million akumana ndi vuto la njala yoopsa pakati pa October 2024 mpaka namene mafika March 2025 kunali njala yoopsa kwambiri malingana ndi Global Hunger Index ya 2024. Tinafuna tikambirane mwachifatse nkhani za ulimi ndi masomphenya anu ngati atsogoleri titakusankhani pa 16 September 2025. Poyamba, ndi njira ziti zomwe boma lanu lidzachite kuti lithetse zovuta zazikulu zomwe zikukhudza gawo la ulimi? Ndikupatsani 2 minutes kuti mutiuze mfundo zanu pa nkhani ya ulimi. Tiyamba ndi Atupele Muluzi, kenako Dr. Kabambe. 2 minutes. Choyambirira ndi kusintha ulimi wathu, chifukwa tinangodalira kuti tizingolima kuti tizingodya osati kuti tipezepo ndalama. Ndi kusintha kumene tibweretse ndikuonetsetsa kuti ulimi wathu utipindule anthu, alimi athu apeze ndalama. Commercialization of agriculture ndi njira imodzi. Tibweretsenso ulimi wina umene tikudziwa kuti tikozopeza ma exports pange kutumiza kunja kuti zibweretse ndalama mdziko muno. Monga ulimi wa groundnuts, macadamia, ntedza umenewu, komanso kuliso zinthu zambiri zimene zikufunika kuti tikozotumiza kunja, zimene zikufunika kuti alimi akuzopanga mdziko muno. Koma pa ulimi ambiri akudandaula nkhani ya fertilizer. Kuti fertilizer siwapeza mu nthawi yache, makamaka fertilizer wa AIP. Komanso amadandaula kuti mitengo ya fertilizer imakhala yokwera kwambiri kutengera mmene alili. Ndi ifeyo chinthu choyambirira ndikuonetsetsa kuti upange commercialize agriculture, komanso kuonetsetsa kuti anthu azilandira fertilizer mnthawi yawo and AIP. Njiraso ina ndikuonetsetsa kuti pasakhale ma export bans. Izimene zimabweretsa mbuyo alimi athu mdziko muno. We have to make sure kuti we are able to export. Komanso alimi azipeza mtengo yabwino kuchokera ulimi wawo. Izi zikhala zikuchitika nthawi yatali mdziko muno, anthu alimi akalima sapeza ndalama. Ndi ife tifunitsitsa kuti ulimi ubweretse ndalama matumba mwa Malawi. Osati umangodya, koma food security, komanso akhale akupanga ulimi umene ubweretse ndalama matumba mwawo. Ndifuna ndikupatseni 1 minute Muluzi kuti mutiuze nkhani ya fertilizer mwatchulayi ndi nkhani yoona kuti Amalawi ambiri akudandaula kuti fertilizer mtengo wake ndi wodula.
ena akunena kuti ndipovuta kuti tingalonjeze za mtengo wa fetereza chifukwa sitipanga fetereza kwathu kuno, ndipo mtengo umene timanena kuno ndiwoti timadalira mmene zinthu zikuyendera maiko akunja. Sitinganene kuti fetereza akudula kapena akuchipa chifukwa choti ifeyo tilibe mphamvu yokweza kapena kutsitsa mtengo wa fetereza. Nafuna kuti niyo mutiunikire maganizo anu pa nkhani imeneyi, nkhani ya fetereza, chifukwa ndi pamene sopatsamira ulimi wambiri. Inuyo mukuona kuti yankho la vuto limeneli ndi lotani, kuti inu ngati mtsogoleri mukulonjeza kwa anthu kuti mudzathandiza ulimi, koma zinthu zimene mukalonjezazo ndizoti inuyo mulibe mphamvu yonena mtengo wake. 1 minute. Yeah, sinachule kuti ayi sina timwalonjeza kuti okay. Ndikungokuunikirani kuti tingakonze bwanji ulimi pamene timadalira zinthu zoti mitengo yake ifeyo tilibe mphamvu yozipangira control. Inde mutiuze kuti inuyo mukhoza kudutsapo bwanji pa nkhalango imeneyi. 1 minute. I think mfuzo yake ndi pali short, medium ndi long term. Kuyambirira subsidy ene yakupitirirabe chifukwa tili munyengo yovuta, koma ufunika kuti tionetsetse kuti subsidy imeneyo ikwathandiza alimi nthawi ya njala ngati ino, nthawi yovuta ngati ino. Kutsogolo ndifotokoza later about economy yathu ikapita patsogolo. Izi zithandiza kwambiri kuti alimi athu acho kupeza fetereza because my income zawo akapita patsogolo. Chabwino. Tipite kwa Dr. Kabambe, funso ndi lomwe lija poyamba 2 minutes ndi njira ziti zomwe boma lanu lidzachite kuti litetse mavuto akuluakulu amene tikumana nawo ngati dziko pa nkhani ya ulimi. Zikomo kwambiri. Ine anthu ambiri amadziwa kuti first degree yanga ku University of Malawi inali ya agricultural economics, ndiye ndi dera langa limenero. Komanso zaka zanga 7 zoyambirira ntangochoka kumene nkalasi, 2 months later nalembedwa ntchito mboma as an agriculture economist. Then nagwira ntchito for 7 years Ministry of Agriculture monga agriculture economist ngati planner. Mmene ndimayamba nkuti kunja kuno tikuyamba ntchito kunali vuto la njala ngonagona mu 1998. Ndiye tidafunsidwa kuti kodi vuto la chakudya tingalikonze bwanji. Ndine ndi anthu ena atatu tinapanga draft concept yoyambirira ya startup pack komanso ya AIP yoti anthu azitha kupeza zipangizo za ulimi mosavuta. Ulimi wathu ku Malawi wakhala kwambiri ngodalira chimanga pa chakudya komanso kudalira fodya, tea ndi sugar. Zinthu 4 izi ndi zimene zapanga dominate ulimi wathu Malawi muno kwa zaka zonsezi. Timafunika tipange diversify ulimi wathu. Mulungu adatipatsa nthaka yabwino ya muntunda komanso ya pakati komanso ya musi. Muntunda mukwambiri ndi zipatso, pakati pa kwambiri ndi chimanga, musimu ndi thonje, mpunga ndi zina zotero zimene tingathe kulima. Choyamba timafuna tichite ife tikuchita zapanga UTM ndikusintha ulimi wathu kupita full diversification ya kalimidwe. Tidzathandiza alimi onse amalima zipatso ndi zina zotero za mwambazi. Ndikuonetsetsa kuti ma factories, ma cane factories tidzapange ma value chains onse kuyambira kolima mpaka na kuzipanga process zonse zija into an industry. Pakati pa zonse zimene tikulima china ntedza chimanga tiziyambire kupanga produce mpaka kuma factories mpaka na ku marketing. Pansi paso tikalima thonje pakhale machineries pakhale zopanga nsalu ndi zina zotero. Ndiye ma value chains amenewa adzakhala big industries amene tumacha. One minute. If UTM tanatu within 2 years tidzatsegula factory yopanga fertilizer dziko lino. Ma fertilizer alipo siyana dot limene tinalo maino ndo siyana ma nutrients amene akusowa ndo siyana. Tikufunika ma specifics ofunika kuti kodi muntundamu ma nutrients ake ndi mbewu ndi chani. Pakati pa ma nutrients ake amene alipo mmene mulibe magapu ndi ati malinga ndi mbewu, magapu ndi ati malinga ndi mbewu. Tidzakhale ndi factory yathu yomapanga fertilizer malinga ndi zofuna za mbewu iliyonse dera lililonse. Within 2 years tidzapanga zimenezo, tidzapanga import zochepa. The rest of the raw materials tidzagwisa ntchito za dziko lomwe lino. Chotero fertilizer mtengo wake suzadutsa 50,000 kwa chai based on our calculation.
komanso panopo chikukwera kwambiri sikuti mtengo wa world market price of fertilizer ukwera iyayi ndiko achathu ikugwa. Even pano thumba la fertilizer kunjako ndi $50 per bag. At $1,700 kwacha $20 mukhoza kupanga import that bag at $50,000 kwacha per bag even today. Tigwire mawu anu kuti muulamuliro wanu thumba la fertilizer silizadutsa 50,000 Malawi kwacha. Tigwire mawu amenewo. Absolutely, that's what we're promising Malawians for now. Tipite kufunso lachiwiri ndiyambira ndinu Dr. Kabambe kena kuchipita kwa Atupele Muluzi pa nkhani ya affordable input program. Pali maganizo osiyana pa affordable input program. Ena akufuna kuti programu iyi ithetsedwe chifukwa akaona si kuonetsa phindu lokwanira. Makamaka akaona ndalama zimene timayikamo ndi zimene zimakatuluka. Pamene ena akuti ayi programuyo ipitirire ndithu chifukwa anthu osauka amathandizikirapo kuti azipeza zinthu zofunika pa mtengo otsika. Ndinafuna ndiyambe ndinuyo Dr. Kabambe, maganizo anu ndi otani pa AIP? Mudzayipitiriza kapena mudzayithetsa kapena mudzayisintha? In 2 minutes. AIP ndanena kale kuti ine ndikuyamba pene ntchito startup ake tinayipanga draft ndife timayang'ana kwambiri ovutitsitsa the vulnerable in our society kuti athandizidwe. Bible limanena kuti mudzakhala ndi ena ake amene ali ovutika forever. Ndiye makhala nawobe anthu ofunika chithandizo komano zimavuta nkuwapanga identify anthu aja ngakhale lero alipo ambiri amene ali ovutika ndithu. Kuvutika kwa pano kwaonjezeka chifukwa mtengo wa fertilizer wakwera kwambiri. 175,000 kwacha anthu akanika kugula ndiye nthaka kathu ndaguga anthu akanika kukhala chakudya. In the first year and second year, anthu ina akufunika athandizidwe as long as the price of fertilizer is up there. Komano mtengo wa fertilizer tikaukonza kuti watsika anthu ambiri sazafunika kuthandizidwa tidzakhala tachepetsa. Ndiye moyankha funso lanu directly ndiona kuti ife IUTM tidzayipitiriza sidzakhala AIP in the form of AIP imene ikunenedwiramo. Ifeyo, as I said, I was an architect of startup act. Tidaona kuti kodi awawa ndi kuvutika kwawoku tiathandize motamu. Ndiye tidayipanga design malinga ndi kuvutika kwa anthuwo idzakhala ngati social protection program yowathandiza ovutikitsitsa. Komano ifeyo nkuyang'ana kwathu nkona kuti tikakonza chumachi mtengo wa fertilizer ukatsika kwambiri tikapanga diversify our production tikamalimbikitsa kwambiri mmene tikunena ulimi osiyanawo tikapanga invest 500 billion kwa chaka ndi chaka kukonza ma value chains osewa kuti konseku tikulima big mega farms as they are madera mosemu zoti zonse zipita kuma factories processing tikupeza ndalama zokwanira. Iyi nkhani ya AIP will not be an issue yomathandiza the vulnerable in our society. Ndikuonjezerani 30 seconds. Anthu ena amanena kuti ndondomeko ngati izi zimapanga encourage pa Chingereza amati dependency syndrome. Kupezeka kuti anthu aja mmamoti atuluke mu mphawi ayambe kudzimira paokha amayamba kumadalira kuti boma lindipatsa mbewu lindipatsa fertilizer. In 30 seconds inu mungachitepo chani ifo mudzapezeka kuti mwayiyambitsa programu si kutha mpaka nakalekale anthu ena ali pa programu iyi mpaka nakalekale? Maganizo anu ndi otani? Chikumavuta masiku ambiri pasiku alo ndi nkhani yakatagale ambuka kugula fertilizer uja ku pharmacy ku butchery zinazotero amene akulemera nawo ndiogula fertilizer ndiogulitsa kusiyana ndi amene akufuna athandizidwe aja. Chofunikira kwambiri ndikupanga define kodi ofunika kuthandizidwa ndi ndani, tathandize motani, tiyenda motani kuti asakhale pa dependency syndrome, kuti over time they graduate from their situation ikhale improved going forward. Ndiye anthu otidzaisina kuti taonetsa bwinobwino tathandiza adzapite bwinobwino lasadzakhale completely dependent forever. Tipite kwa Amuluzi. AIP mudzachitapo chiyani kuti mwasankhidwa ngati president? Mudzayithetsa, mudzayisintha kapena mudzayipitiriza mmene ililimu? Pakali pano tikudziwa kuti kuli njala kunjaku kulibe chakudya. Alimi athu amadalira fertilizer koma amadandaula zinthu ziwiri. Choyambirira fertilizer subwera nthawi yache. Nthawi yonena kuti alimi adzale pezeka kuti fertilizer abwera mochedwa. Chinthu chachiwiri mmene amadandaula alimi ambiri makamaka alimi osowa amadandaula kuti fertilizer akafika akalandira makuponi satha kupeza mpata kuti apeze fertilizer. Ndiye tikudziwa kuti ujeni the AIP kulima inefficiencies ambiri. Tikudziwa kuti ndalama zambiri zikulowa mu fertilizer komabe tikupitirirabe osapeza chakudya chokwanira. Ndiye mmene tichite
tikhalanso tikuunika program ya AIP kuti tikonze zinthu zimenezi. 1 alimi azilandira mnthawi yace. 2 alimi amene ndi ovutika kwambiri ndi amene alandire fertilizer ameneyo. Komanso tipanga target kwa district iliyonse kule alimi amphamvu ena ndi mabwana ndithu amadziwa ulimi kwambiri. Ife tionetsetsa kuti talimbikitsa alimi ameneyo kuti azitha ndithu kukhala ndi fertilizer kulima ku district kuja mwamphamvu kuti district iliyonse ikhale ndi chakudya chokwanira. Ndikudziwa kuti pakakhala ma farmers alimi akulu amenenso ali kudera kumeneko ena amene sanathe kulima amatha kupeza chakudya. Izi zinkachitika kale. Nde tifunitsitsa kuti tiunikenso AIP kuti alimi osowa apeze fertilizer. Koma mbali inaso tilimbikitse alimi amphamvu ma large farmers kumadera alipo ndithu kuti mwina atapatse fertilizer azilima mwamphamvu chifukwa yield ikhoza kukwera kwambiri, ulimi ukhoza kukwera kwambiri kupezekanso kuti tili ndi chakudya chokwanira m'maderamo. Ndimalize ndi 30 seconds kwa inu kena kuti tipite ku gawo lina la mtsutso wathu. Funso limene nafunsa Dr. Kabambe, nkhawa yonena kuti anthu ena akhoza nokumakhala ongodalira kuti boma litipatsa fertilizer chaka china chilichonse, boma litipatsa mbewu, nkupeza kuti ganizo loti athandiza anthu aja achoke afike podzidalira sitikulikwaniritsa. In 30 seconds tingatani kuti tisagwe mu mbuno umeneyo? Imene ndikuona kuti ndi phased approach, imene ndikufotokoza kuti njira imodzi ndikuonetsetsa kuti alimi athu tapanga incentivize aziona ndithu phindu ya ulimi, poona anzawo amene akulima bwino akuchita bwino, komanso ulimi wawo tipeze njira kuti azitha kugulitsa ulimi wawo apeze ndalama zabwino. Pake ADMAC tiyisintha kuti izigula ulimi kwa anthu mtengo wabwino. Izinso zithandiza kwambiri kuwalimbikitsa alimi athu mdziko muno. ADMAC mudzayisintha bwa? Mmene zikuchitika mdziko muno alimi akamagula fertilizer amapeza fertilizer pa mtengo okwera kwambiri, komanso mbewu. Akafuna kugulitsa ulimi wawo amagulitsa nthawi ya njala, amapita kukagulano nthawi akalima akagulitsa ulimi, amagula ulimi wawo pa mtengo otsika. Nthawi ya njala ulimi wawo omwe uja amagula mitengo yokwera kwambiri. Ndipo pafunika kuti tipeze njira yosintha ADMAC kuti izitha kugula alimi athu ulimi wawo mtengo okwera, kuti izalimbikitse kupanga what you call incentivize them kuti azitha kulima mwamphamvu. Mwina ndisanapite ku funso lina ndimafuna inu Muluzi in 30 seconds. Kangapo konse mwakhala mukunena zokuti mitengo ya fertilizer ndiyokwera. Akabambe atiuza kuti atasankhidwa mtengo wa fertilizer uzakhala at least 50,000. Inu mtengo wabwino wa fertilizer ndi mtengo wanji? Pakali pano ndikuzonena kuti tinene kuti fertilizer tizayika pa mtengo wakuti pakali pano sitingafotokoze mokwanira, koma tufuna alimi athu akhale ndi mpata opeza fertilizer. Koma tikudziwa kuti chuma chasokonekera sichili bwino, nde payenera kuti tipeze njira tikalowa tikaunike bwinobwino kuti alimi athu tathandiza bwanji kuti athe kupeza fertilizer komanso athe kulima akhaleso ndi makobiri nthumba, koma chuma sichili bwino pakali. Ngati mukukwanitsa kunena kuti mtengo wa fertilizer ndi wokwera, I'm sure you know kuti mtengo wabwino ndi wotere. Timafuna mutiuze kuti mtengo wabwino wa fertilizer ndi woti? Mtengo wabwino wa fertilizer ndi mtengo umene amalawi akuzokwanitsa kugula. Umene ndi zitengera mtengo wabwino wa fertilizer ndi mtengo umene amalawi akuzokwanitsa kugula, kuti ndi ndalama akuzokwanitsa kugula. Fake ndi ukamba za chuma cha dziko lino, amalawi akhale ndi makobiri nthumba kuti athe kugula fertilizer. Mbali ya boma tikhala tikuunika kuti chuma chili bwanji kuti tathandiza bwanji alimi amene ndi osowa. Tathokoza kwambiri. Dr. Kabambe, mwamva Muluzi kuti mtengo wabwino wa fertilizer sangakwanitse kutchula ndi mmene zinthu zilili, koma ndi mtengo umene amalawi angathe kukwanitsa kugula. Inu mukuti bwanji mafundo imene? Ife a UTM tikuwauza ndi kuwalonjeza amalawi kuti ife tiyangotenga boma Mulungu amawa, ife tionetsetsa kuti mtengo wa fertilizer sudutsa 50,000 immediately in the upcoming growing season. Tikakhala ndi mafactory athu opanga fertilizer amene tikufuna ifewo,
mtengo wa fertilizer udzatsika even down chifukwa kuti tizagwiritsa ntchito ma local materials komanso ndalama yathu yakuja ikhale mphamvu zimene tizazipanga imported content zakhala chepa kwambiri mtengo udzatsika even further down. zikomo kwambiri. Tisanapite ku funso lina munakambaponso pa nkhani yokhuzana nthawi yoyenera yoperekera zipangizo za ulimi kwa anthu. Timafuna tidziwe kuti nthawi yoyenera yoperekera zipangizo za ulimi kwa anthu nditi, komanso muzatani kuti alimiwo mukuwapasa zipangizo mu nthawi yoyenerayo. Amuluzi 30 seconds. Choyambirira ndisanafike pamenepo ndifuna ndinene kuti chonde tisamauze Amalawi chinthu chimene tikudziwa kuti sitingakwanitse. Kuti tiauze Amalawi lero fertilizer afika 50,000 chimene chisichilungamo. Tifotokoze bwino mbona zitheka bwanji mene chuma chathu chilili mdziko muno chuma chasokonekera. Fake ndikuonetsetsa kuti siningalankhule kungotchula ma figures chifukwa ndikudziwa kuti pakali pano tili mu crisis yayikulu. Akabambe akuti musamangotchula ma figures yayi. Ndikupeza kuti amene wakuyankhula chifukwa choti sikoyamba kumva anthu akutchula ma figures nkupezeka kuti ma figures iwo sanatsatidwe. Inu mwabweranso apa kunena kuti 50,000 mwaitenga kuti 50,000 mudzayikwaniritsa imeneyi Amuluzi akutsutsa. 30 seconds. If UTM tinalonjeza za 4,900 mu 2019 mu 2020 first growing season ya Tonse Alliance lonjezo la fertilizer price linakwanitsidwa. Chakudya chinalipo ambiri chaka chimenecho under the AIP fertilizer price mafika 4,900 ndero lonjezo peti napanga last time tinalikwaniritsa. Komanso world market price ya fertilizer pano ndi $30 at $130 per bag. At $1,700 it's just around 58,000 there about plus or minus. Nde ife tikulenazi tapanga kali calculations pa $30 per bag ukagula kwa middlemen ukagula kwa manufacturers it can go down to $20 per bag which is around 40,000 kwacha Malawi kwacha. Izi nzotheka akapange calculations ife tapanga kali calculations ameneyo. Tipite ku funso lina mwakambapo ndithu zokhuzana ndi ma mega farms. Ntchito za ma mega farm ku Malawi zikufuna kupititsa ulimi patsogolo, koma ntchitoyi pakadali pano ikukumana ndi zovuta zosiyanasiyana. Ena akuti pali zovuta pakayendetsedwe kake, andale ena kungosokoneza. Ndi njira ziti zomwe mudzayike kuti ma mega farms apindulire Amalawi? Tiyambe ndi Dr. Kabambe, muli ndi mphindi ziwiri. Ma mega farms ku Malawi kuno uli malo awiri. Tili ndi large scale, tili ndi small scale. Ndiye ma mega farms alipo kali. Irovo ndi one of the mega farms. Press agriculture ini minda mbiri imene ikungokhala panopa. Ifeyo ya UTM ma farms ngati a press agriculture tikangola mboma onse tionetsetsa tikuyamba kulima immediately. Taika into production. Tithandize press agriculture azilima ikhale mega farm ina. Pali ma mega farms ena kanda coffee amene sangofuna athandizidwe ndi ma large scale farms kale. Koma chimene tisapange ife kwa ulimi wina ndionetsetsa kuti alimi onse ampunga kapena alimi onse athonje tawathandiza kuti pali kampani imene ikuagula alimi aja thonje la mwachisanzo kungabu ndi kukulowa chite kusanje ndi kuchikwawa. Pali business imene ikuagula alimi onse athonje kumene kuja ndi kumalipanga jini kumapanga nsalu kumaumba zovala kumene kujako ikhala ngati mega farm imodzi kumene kujako ikupanga aggregate chilichonse chimene akulima limene kujako mulimi ngati umeneyo. Komanso kumene kuli ng'ombe zambiri pakhale kampani yowathandiza alimi ibweretse ma deep tanks kumene kuja iyathandiza alimi kuti ulimi wawo kumene kujako wa ng'ombe upite patsogolo. Ng'ombe zonse zipita kuma abattoirs zina tizipangira ma skin and hides tizipanga nsapato ikhale industry yatunthu ngati imeneyo. Kumulanje ndi kuthyola amalima zinanazi ma canning factories ajabwererenso adzapanga amalgamate all the farms, aggregate all the farms into one big industry ya fruit canning industry yomatenga zipatso zonse kuzikonza bwinobwino akatero azipange process nkumagulitsa zopanga process. Ndiye zimene tikhoza zipanga country wide kuonetsetsa kuti asankha kuti dera ili tikulima zakuti alimi onse akuthandizidwa. There's a framework to support them and tikupititsa patsogolo ulimi wathu.
mwina zimene mwafotokoza za Malawi amene akukumvetserani pakadali pano akuona kuti sizachilendo. Nkhani ya mega farms yakhala ikukambidwa Malawi muno for the past 5 years. Koma Malawi tinakamba kuti 5.7 million pakadali pano akukhudzidwa ndi njala. Chikuvuta ndi chani pakayendetsedwe kama mega farms? Kamba 16 September Amalawi akusankhani muzayendetsa bwanji kuti ma mega farms apinduliredi Amalawi? Muli ndi 30 seconds. Chikuvuta nkhani ya mega farms, number 1 imene ndi concept ya UTM. Ena wango ibwereka sakuipanga ndasandi sakuidziwa nchifukwa zinavuta leadership inavuta zongobera mayeso zimakuvuta upanga implement ndi anabera mayeso amona ngatazikwanisa ndi ifeyo ino ake ama mega farms a UTM zimene zoti kudziwa machitidwe ake ndi zindafotokoza apazi Amalawi ngoti votera mwezi wa munga mauno aone mete achitire tiyala ma mega farms countrywide nkuonesa kuti chili chipanga process tikusintha ulimi wathu permanently for the good of our nation. Amuluzi muzayika njira zanji zomwe boma lanu lizatsatire poonetsetsa kuti ma mega farms akupindulira Amalawi? Muli ndi mphindi ziwiri. Ulimi sungapite patsogolo komanso investment kuchokera kunja singabwere muno ngati sitikhonza nkhani ya foreign exchange yathu ndrama ya kunja. Izi zikupangitsa kuti alimi asathe kupitisa patsogolo ulimi kuphatikizira ku mega farm. Ngati sitikhonza nkhani ya exchange rate yathu sitingafotokoze nkhani za ulimi mdziko muno. Ndikufuna ndinene kuti mega farms si ntchito ya boma kupanga farming. Government does not understand farming. Farmers understand farming. Ndalimi amene amadziwa ulimi. Ntchito ya boma ndikuonetsetsa kuti khazikisa kandondomeko zionetsetsa kuti tikukopa alimi makamaka akunja. These are the people who understand farming. Ndamene ali ukatswiri odziwa kupanga za ulimi mdziko muno. Njira imodzi yopanga ma mega farm izikhonza exchange rate komanso njira ina ndikuonetsetsa kuti tikubweretsa ndondomeko zatsopano zokopa makampani kuti abwere kuno azakhazikitse ma mega farms mdziko muno. Mwachitsanzo nkhani ya msonkho, tax issues zimene amafuna kuti adziwe, komanso malo tili nawo green belt maderaso osiyanasiyana ndi ntchito ya boma. Ndikukhulupirira kuti alipo ndithu alimi amphamvu muno mu Africa. Tikudziwa kuti pali mayiko amene ndiwo andingana nawo amapanga bwino kwambiri ndikozo kwakopa kumdziko muno kuti abwe panga farming. Koma ulimi kuti upite patsogolo tena kukhonza nkhani ya kwacha. Nigeria state ngati chitsanzo ya ikulephera kupita patsogolo chifukwa nkhani ya kwacha. Komanso anzanga akwambaso nkhani ya kwacha ngati kulibe foreign exchange sizingatheke kuti ulimi upite patsogolo. Forex mega farms mukuzilumikiza bwanji zimenezi kupindulira Malawi ma mega farms? Komanso pafunso lomweli ndikupasani minute kuti muyankhe. Kabambe anena kuti mega farms ndi concept ya UTM. Ino ngati IUDF ma mega farms mukhoza kwakwanitsa kwayendetsa kupindulira Malawi? Afotokozoka kuti ma mega farms takhala nawo kale, takhala nawo mdziko muno. Tea estates, tobacco, takhala nawo. Koma vuto mene likukamba za foreign exchange. Farming the business, agriculture, mega farms the business. Ngati business ini yonse imangana zinthu zingapo. One, stability, kuti zinthu pali ndondomeko, kuti ma business akuzipita patsogolo, phatikizaso ulimi. Ndiye pakali pano nkhani ya kwacha ndimene kupangisa kuti anthu ofuna kubweretsa ndalama mdziko muno sangabweretse ndalama pa $1,500. Pezi kuti pa black market kwacha dollar itukugula almost 5,000. Izi ndi zimene zikupangisa kuti ulimi usapite patsogolo fika ma inputs zinthu zobweretsazo. Yes, tikukamba za exchange rate ya 1,750 koma the real exchange rate si imeneyo iyayi. Exchange rate yeni ndi ya $4,000, $5,000 ndimene ili pa sika pa black market. Chifukwa mdziko muno tilibe ndalama dollar, tilibe foreign exchange. Funso lotsatira tiyamba ndino Amuluzi 2 minutes, kenako Dr. Kabambe 2 minutes. President Lazarus Chakwera adanena mu May 2025 kuti pali mapulani ya boma oti National Economic Empowerment Fund NEF ikhale banki ya chitukuko kapena kuti National Development Bank.
ndicho linga chokulitsa ngongole zofewa kwa achinyamata ndi amayi komanso kulimbikitsa kukula kwa chuma. Poyamba ndikupatsani kaye 30 seconds Muluzi, mukugwirizana nalo ganizoli kapena mukuona ngati si ganizo labwino? 30 seconds. Kuyambirira NIF ine ndimakhulupirira kuti private sector ndimene imathandiza kuti zinthu ziyende, kuti private sector iyende. Ndithu ndalama zimene zijatapasidwa ku banki kuti zakongoza achinyamata, azimayi, asungwana ndi ujeni interest rate otsika kwambiri, izi zikozothandiza kuti chimecho patsogolo komanso kuchosapo ndale. Nde ine of course development bank mwinaso kuzokolowa ndale, koma ndikuona kuti ndi ma commercial banks mziko muno akana endetsa bwinobwino NIF. So mukugwirizana nalo ganizo limeneli? Ndikugwirizana kuti private sector ndimene ine yakuendetsa nkhani ya NIF. Dr. Kabambe, 30 seconds. Chikuchitika ku NIF ndikatangale khayekha. Ife tikalowa mboma tiyamba tapanga forensic audit and take to task all the culprits. Ndikatangale khayekha kuchitika ku NIF. And sikungofuna songoisintha or just like that. Tiyambe tafufuza kai zochitika ku NIF. That's number one. Number two, ndiri Governor Reserve Bank ya Malawi tidakazikitsa Malawi Agricultural Industrial Investment Corporation, imeneja ndi development bank ya ulimi. Mmene maikazikitsa imeneja timafuna ikhale bank ya alimi ndi ma manufacturers osa dziko lino. Imeneja ndiyo funa kuikulitsa ithandize alimi. Ikhale banki kapena ayi? Kapena ayi? NIF nzola kuikazi kupangika pamene kucha ayi. Chabwino. Ndiyeno tibwere ku funso lotsatira pamenepo. Ili ndifuna kuti mulongosole bwino lomwe. Tiyamba ndino Amuluzi 2 minutes. Mu July 2015 boma linagulitsa 75% ya Malawi Savings Bank kuigulitsa ku FDH Financial Holdings. Ndiye pano tikunena kuti tsopano tikufuna tibweretsenso banki ngati imene tikuyitchula apayi. Nafuna ndimve maganizo anu kuti mukuona kuti ndi mene zinachitikira m'mbuyomu titati ganizo imene lifuna tikhaliritse tingakonze bwanji, kapena mukhoza kunena kuti izi tinayesera kale zinatikanika tisachite. Nafuna ndimve maganizo anu, maphunziro amene tingatengepo pa zimene zinachitika m'mbuyozi. 2 minutes Amuluzi. Ine ndifotokoze motere. Taonetsa kuti ngati dziko la Malawi kuti tikamayendetsa makampani aboma, makampani aboma amalowa pansi. Sapanga ndalama and sizinachitikepo kuti mdziko muno these companies make a profit. Why? Chifukwa chakatangale. Because tsogoleri andale, ma politicians tima sakaza ndalama za makampani amenewa. Nde makampani ngati amenewa sangaende bwino mdziko muno. Nde mene ndikufotokoza panopa nkhani ya NIF nanena kuti tiyenera kuona ndondomeko ina ndi mabanki mdziko muno. NIF ni financing low interest finance. Ndalama zomwezo zikuzopita ku financial institution kuti anthu apita akakongoze kumeneko azitha kubweza bwinobwino, osati kutengera ndale, osati kutengera chipani chimene munthu kuchokera, koma azipeza ngongole pa interest rate yotsika. Nde tikuonetse ndifuna ninene kuti efficiency kuchokera kuboma kuyendetsa makampani taonetsa kuti ndizosatheka, zavuta. Mukangana makampani amene akuyenda bwino. Look at Nico Holdings in 4 countries. National Bank ikuyenda bwino. Private entities. Commercial Bank of Malawi kali inali yaboma, lero ndi Standard Bank. Ikuyenda bwino kwambiri. Kutanthauza kuti vuto ife andale tikamayendetsa makampani aboma mdziko muno timatenga ngati ndi ma estate athu kuti tizingotenga ndalama mangosoweretsa. Ndiye chifukwa chake makampani amenewa sapanga ndalama komanso amangokhala kuti timangosokoneza ndalama za Malawi.